Kreskiego na jednego. A pani były grzeczne w tym roku. Grzeczne. Była pani grzeczna? Bardzo. Baba cały na tekst zbierają, nie O, dziękuję. Dobry cyganka, zawsze Oj, dużo dzieciom! Są szklanki. A to jest wielkie skorowane. My mamy ten do tego. Dobra, już nie gadaj. Nie, zawsze taką puszkę. Tylko szybko. Tylko pierwszy przypał.